I ni yma yn Cylch Meithrin Llanllwni wedi cael ei leoli yn yr ysgol gynradd a i ni wedi mynd am y grant hanfod i galluogi'r cylch i symud ymlaen gyda'r amseroedd er mwyn datblygu'r sgiliau y plant. Ni wedi penderfynu, gan bod ni'n cylch bach, i fynd am grant i prynu bwrdd gwyn rhyngweithiol neu smartboard i'r cylch. Fydd hyn wedyn yn galluogi i'r plant i ddatblygu sgiliau, i gwylio pethau fel cyw, gwrando ar cerddoriaeth. Fydd hefyd yn rhoi siawns i'r staff y cylch i fynd ar cyrsiau mwyn i nhw hybu hyder yn yr smartboard a i wybod fel i ddefnyddio'r bwrdd. Bydd y bwrdd yn helpu'r cylch yn fawr iawn gan bod y plant, i fod yn onest, ddim yn gyfarwydd â technoleg. Ni'n cylch mor fach, hyd at 9 o blant i ni'n cael mewn bob tro. Felly mae cynnig y cyfleoedd yma yn rhywbeth gwerthfawr iawn iddyn nhw.